Kapanyausan para karing kakasal. Kekatala pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Edwel Manaloto at Miss Celiza Vel Marie Sumang. August 8, 2026, a maganap San Bartolome Parish, Magalang, Pampanga. Mr. Michael Saliling at Miss Jelina Emata, makatakdang kasal king July 16, 2026, a maganap Saint Ignatius of Loyola Parish, Manibaok, Porac, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Idaun taya pu ing misang ini para king Thanksgiving da di Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Dan Concepcion, Sunga and family, Mr. and Mrs. Estelito Baluyot Jr. and family, Jenzen Evaristo and family, Alvin Miklat and family, Dominador Bognot and family, Harold Valencia and family, Daisy Garcia and family, Ricky Manalang and family, Ney Guarino and family. Para king special intention di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana, Barangay Manibaug Libutad Council. Para king birthday da di Jean Loren Policarpio, Lai Sanchez, 46th birthday. Pakipangadi tala naman ding kaladwa da di Pacifico Aison Jr., Rodrigo Daquiel para king karelang death anniversary. Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Nolly Sr., Edwin, Josephine, Joselito, Jesus Sr., Pasita, Christopher, Lorena, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Ernesto, Lucia, Brother Paul, Ismael, Ramon, Consolacion, Menencio, Simeon Sr., Simeon Jr., Paula, Emilio, Tempora, Cesar, Gregorio, Constancia, Rosalie, Ireneo, Joel, Jesus, Arnulfo, Ireneo Sr., Jose, Francisco, Reynaldo, Benjamin, Harold Sr., Lolita, Virgilio, Mario, Lita, Francisco, Aniceta, Glenn, Manuel, Tranquilino, Filemon, Iluminada, Vergel, Homer, Orlando, Ariel, Avelino, Ignacio, Juan, Nonila, Dexter, Angel, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladwa king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, kambe ring kekatang panalangin, kayadwanan at kapagnasan, idaun taya pu iting banal a misa, kaniting kalabing-adua nang Domingo ning karaniwan a panaun. At kaniting misa, kekatamu yang yampang para karing sablang tatang na ning parokya, kaniting Father's Day, king sana, pasiknangan no pang lakwas, ingatan na la, idayu na la king nanumang sakit at kapahamakan, lakwas da king karelang pamanintunan at pamangabiayan. King sana, maging tune lang padre de familia at pamuntuk ding kekatang pibale-bale. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramentu ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing lubus mayupayang Dios pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalub mu sana king parati kaming mikabanal a takut ampon lugud king mal a lagyu mu, uling ding matatag a talakad king lugud mu, kapilan man antabayanan ampon panibalan na la ning grasya mu. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Jeremias. King panaun a ita, i Jeremias ngana, dakal la ring daramdaman kung manumis kanaku. Atyu ne naman ing pangilabutan da ring sabla. Isumbung taya, isuplung taya karing makikayupayan. Ding sablang sadya kung kakaluguran, idamangan da ing pangasaldak ku. Mekad ayamuyut deng magkamali, ngarang sasabi. Kanita ta ne pisaupsaupan daygan at ganti tamu kaya. Dapot ing Ginu atyu king siping ku, anting gererung pitatakutan king labanan. Ding kalaban ku mangaragsa la't mangaraig, mangapakarine la king kabiguan da. Kapilan man e makalingwan ing kamuran a miras karela. Dapot ika, Ginung mayupayang tutu, ikang minyalugsug king matulid, ikang makasuri king pusu ampon kaisipan. Pabren mung tangalan ku ing pamagvenggansa mu karela. Ampat keka ku peniwala ing piyamanuan ku. Pasidalit kayu king Ginu. Purian ye ing Ginu, uling linigtas ne bie ining taung kalulu. Linigtas ne karing gamat da ring mangarok a tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu. King degulan ning pakalulu mu, pakibatan mu ku, O Dios. King degulan ning pakalulu mu, pakibatan mu ku, O Dios. King uli mu inya malilibak ku, at king dine ku kakatmu. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, metung a dayuan karing anak nang ima ku. Mikakaluku ku king pamagmasakit king bale mu, ing libak da ring maglibak keka, daragpa kanaku. King degulan ning pakalulu mu, pakibatan mu ku, O Dios. Aku naman, ini ing aduan ku keka, O Ginu, king panaun a mayapan mu. King degulan ning pakalulu mu, pakibatan mu ku, O Dios, pauli ning makaligtas mung pangaku. Makibat ka, O Ginu, uling malam ka pakalulu, king maragul mung lunus, balikdan mu ku. King degulan ning pakalulu mu, pakibatan mu ku, O Dios. King malukan tumula la, potang tangalan da ita, ding pusung magtulab king Dios mibawi la. Uling ing Ginu makiramdam ya karing atyu king kalipitan, at ding talasuyu, e ra na la painggulutan king oras ning kasakitan da. Mipuri ya ing Ginu king banua at ing labuad, king dayat, malat, at karing sablang mabie, lelangan a atyu kaya. King degulan ning pakalulu mu, pakibatan mu ku, O Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. Ing kasalanan linub king yatu king kapamilatan ning katau, at ing kamatayan kayabe nang dinatang ning kasalanan na. Bilang bunga na niti, ing kamatayan mikalat king meto ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, malambat pang panaun bayu ya miyabie ing batas. Dapot, anti na ning ala pang batas kanita, inya e ya malyaring sandalian ing ninu pa man king mikakasala ya king pamaglabag king batas. Makanyan man, manibat pa king panaun nang Adan, angga king panaun nang Moises, miniral na ing kamatayan karing sablang tau. Pati na karetang taung mikasala, e pauli ning pamaglabag king metung a kautusan, antimo itang kang Adan. I Adan, larawan neng makapauna nitang metung a datang king paintungul a panaun. Dapot deting adua, e la tantung milulupa. Ing kalam a pigkalub ning Dios, e me abut pakilimpi degulan ketang kasalanan nang Adan. Tutu pin king ding dakal a tau mengamate la bunga ning kasalanan ning katau. Dapot, lakwas tutu king ing grasya ning Dios a dinatang king kapamilatan ning kataung i Jesucristo, miras mu naman karing dakal a tau, antimong metung a maglapung kalam a kusa nang pigkalub ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Espiritu ning katutuan a manibatan king Ibpa, ya ing munye patutu tungkul kanaku. Ikayu man, sukat kayung munye patutu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing 12, Uli nita, e yu pitatakutan ding tau, nanu man ing makatakap, milantad, at ing balang lihim, mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, sukat miulitan king aldo masala. At ing dimdam yu king sitsit, sukat yung ikulait karing babo bubungan. E yu la pitatakutan ding makapate king katawan, dapot e ra ne man apate ing kaladua. Ing pitakutan yu yapin itang makapanyira king katawan at king kaladua king impyernu. E kayu wari makasaling aduang denas king alagang 10 sentimos? Makanyan man, ing metung mu man karen, e ya malyaring manamu king gabun nung e na kaburian ning kekayung Ibpa. Inggil naman kekayu, pati na buak king buntuk yu makabilang. Inya e kayu tatakut, maigit kayu kaulaga kesa karing dakal a denas. Inya ninuman ing pakilala king arapan da ring tau king kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para keya king arapan ning Ibpa ku karin banua. Dapot, ninuman ing manyakwil kaku king arapan da ring tau, isakwil ke ya naman king arapan ning Ibpa ku karin banua. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Happy Father's Day pu kareng tatang, palakpakan tala. Thank you for being a loving and provider keng pamilya. Atin ko pung katakutan? Siyempre, ne pu, balang metung kekatamu, kanya-kanyang katakutan keng bie. Atin na pung tatakut keng maralumdum, ne? Lakwas na reng anak, kaybat deng matua, sugiran da pa. Tatakut no keng madalumdum, potang kaya, "Oh, tsu neng mumu kanyan," ngana, nya rugu dalanan ning anak, angga potang tumua tamu, tatakut ta keng dalumdum, tatakut ta keng mumu, ne? Kaluguran kung kapatad, mialiwa ta katakutan. Atin naman tatakut keng matas. E la sasake ruweda. Potang atsu la keng matas a building, "Ay, masasawang ku," nga mu, e mu agyu. Atin naman pung tatakut keng danum. Swimming pool ya, beach ya, e kabisa. Na balu yung balu reng tatakut keng danum. Bawan ye ing siping yu. Ay, aliwa ne man pala ita. Kaluguran kung kapatad, mialiwa ing takut tamu. Neng kai insektu, ne pu. Neng kai mialiwa, lipaktung, ipas, lupisak, katakutan tala. Dagis, ne pu. Pero atin ku pung kakilala, kayabe ke dati seminaryo, tatakut ya kareng mete. Tangela pu lalawe mete, ngara. Wa, munta la, pero, "Ikayu na mu, ikayu nang lumawe," ngara. E la pu milawe mete. Den pung ekspertu, ampo reng makatua neng kai sabian da, para milako kanu ing takut a ini, nang gawan mu? Isunu me. Sugiran mu ne pin man. Tatakut ka keng matas, sake kang eroplanu, ne pu. Tatakut ka keng danum, mag-dive ka keng swimming pool. Milako kanu ing e gana-ganang iyan. Ini pu, patutuan ke ini. Tatakut ya kareng mete itang abe mi seminaryo. Pero ngana keng sarili na, makananu ku potang pari na ku? Potang mamindisyun ku, 5 kilometro. Potang bendisyunan ke ya. O dapat gumamit ku ngana fire truck ing kanakung pamindisyun. Nya pu, tutu yang tutu ini, nya kanung mate ya ing ima na, tela ne. Tela ne bitis. And from then on, milako ing takut na kareng mete. Siguru pin pu tutu, sugiran me ne pu. Pero atin pa pung metung a takut. Ini naman kararaptanan-tanan ya, tatakut tamu. Uli na ning gewa tamung e ustu. Nya pu alimbawa, ing anak ke wari, inyang anak tamu, atin kang kasalanan kang mamu, atin kang abalbal, e ka salikut. Ing tatakut, sasalikut, ne pu. Nya pin pu, nung alimbawa, mibagsak ka, kaybat kukutang neng mamu ing kekang card, sabian mu, "Ay, ala yu pa pu, ala yu pa pu," nga mu. Pero ing tutu, atlu deng aldo keka. Kaluguran kung kapatad, nung atin kang sasalikut keka yang katakutan mu. Obat mu ing pisamban, diretsu ya ing dalan, miras na ka pisamban. Pero nyang munta ka pisamban, dirutan me pa ing manibaum, miras ka pa Pasig, miras ka pa Paralaya, kaybat bayu ka miras keni king pisamban. Bakit nga mu? O kasi atsu ya keta siping i kumari mu. Atin yang sari-sari store. Ane kakaba itang utang mu kaya. E me salikutan, ne pu. Salikutan me. Obat mu reng kekatang politiku, ne pu. Ot atsu la abroad, deng keraklan. Sasalikut la, kayabe la ketang meng eskandalu, meng alabasan. Atin kang kasalanan, anya pin, sasalikut ka. Tatandanan ye pu i Eva ampo i Adan? Ika ya tatandanan me pa? Anyang mikasala la, nang gewa ra, sinalikut la naman, ne pu. Kaluguran kung kapatad, nung ala kang sasalikut, ala kang katakutan, ale? Nung ala ka pung sisipitan, ngara pin deng aliwa, o nang katakutan mu. Nya pin ing panagkat ning Apung Ginu, lakwas na keni ing ebanghelyu, kumabie ka nung nanu mu ing tutu. Mibie ka ketang katutuan karin ka mu. Uling istung atsu ka king katutuan, atsu ka king Apung Ginu. Nya nganang sinabi, "Yaku ing dalan, yaku ing ating bie," ngana. "Yaku ing katutuan, aku ing bie." Nya nung atsu ka king katutuan, kaluguran kung kapatad, makipanig ka king Apung Ginu. Makiabe ka, makisangga ka king Apung Ginu. Nya ngana keni ing ebanghelyu, "Ninumang patutu kanaku keti king yatu, karin man banua patutuanan ke arapan nang Ibpa ku. Pero nung keti pa king yatu, sikwil yu na ku, e ko mebie king katutuan, karin man banua, sakwil da kayu naman," ngana. Pero nung menatili ta king katutuan, menatili ta king Apung Ginu, o nang katakutan mu? E na ka paburen, ngana pin ning ebanghelyu. Deng denas, ngana, adua paris, 10 sentimos la mu. Tsa magkanu la kanta? Ba! Ginu ku. Nanu ya? Tsa magkanu la? Tsa singku la mu. Atin pa mu tsa singku ngeni? Ala na, kamuran nang kamuran, ne pu. E man bargain, talagang kulang na mu, pamiyera na mu, pero ala yang alaga ing singku. Pero kekatamu ita, keng Apung Ginu, maulaga ya, maulaga ya. Itamu ala yang ulaga, pero kaya maulaga ya. E man mal para kekatamu, pero ing Apung Ginu ya ing pakamal kaniti. Nya nganang sinabi, "Metung man karen alang manabu king gabun, nung e na kaburian ning Ibpa." Ikayu pa kaya? Migit kong kaluguran ning Apung Ginu, migit na katang kaluguran ning Apung Ginu kesa kareng laksa-laksang denas, ngana. Anya pati reng buak king buntuk yu, makabilang. O nung nang ike, mebalu pilan ya ing buak mu e. Atin pu kekayu balu ne kabilangan ing buak na? Ika balu mu ya. Ali me, ne pu. Pero ing Apung Ginu, balu ne ing kabilangan ning buak tamu, makanyan na katamu kaluguran, ne pu. Anya, ala kang dapat pitakutan nung mabibie ka king katutuan, king katuliran. Manatili ka kaya at ya manatili ya keka. Ala kang dapat pigaganakan. Neng kayi pu kasi nakatakarakal pigaganakan e, ngana pu nitang metung a survey, neng keraklan kanu kareng pigaganakan tamu, 80% of them, they are not true. Atsu la keng isip tamu, kebit ta la keng utak tamu. Neng kayi pigaganakan mu itang milyari keng milabas. So, napakakarapat mu kanta milabas na. Balik-balikan mu. Nung atin kang dapat larinan, de larinan mu. Nung atin kang dapat samasnan, samasnan mu. Ngening kasalukuyan, neng kayi pu ing dakal tang pigaganakan, e pa man dintang keng pandaratang. Diyos ko, makananu ke kaya papag-aral college ing anak ku, nga mu. Grade 2 ya pa kanyan. Diyos ko, pigaganakan mu, nakalambat na pang kalambat. Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing panagkat ning Apung Ginu kekatamu, less mu reng worries mu, ngana, e ka salasalikut. Kaluguran kung kapatad, o yan ing panalangin tamu kareng tatang tamu ngeni, king sana maging kawangis na la ning Ibpang atsu banua. Malingap, malugud, anggang agyu ra rugu reng tatang ibie ra kekatamu, ne pu. Nung agyu ra mu ren, e re pagkait kekatamu. Nya pin sana manatili lang matatag, manatili lang manalakaran king katutuan. Bang kanita, tune, ala lang sisipitan, ala lang sasalikut, at manatili la anting kalupa ning Ibpa, ipagkalub da ing e gana-gana king agyu ra para king familia. Nya itamu pu, manatili tamu king Ibpa, manatili tamu king Ginung Jesus, king keyang katutuan, bang ala tamung sasipitan, pisalasan likut, at tatalakaran taya arapan da ring sabla, bang kanita king katataulian, talakaran na katamu mu naman arapan ning Ibpa karin banua. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli lang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung tiwala king Ibpa tang atsu banua, ban malaya king sablang makapigil a takut, mikatetagan tamung bunga ning kasalpantayanan, ban atalakad ing keyang kayarian. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Ginu, manalig ke keka. Para king Santo Papa at ding pamuntuk ning banal a kapulungan, pasiknangan na la sanang parati ning Dios at manatiling tapat a patutu kaya. Ngatamung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Para karing pamuntuk ning bansa ning yatu, sumuyu la sanang mipnung tepangan at katuliran para karing sabla. Ngatamung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Para karing misioneru, ampon ding konsagradung babai at lalaki, mipasiknangan la sana at miyantabayanan king karelang misyun. Ngatamung manalangin. Para karing sablang tatang ampong tatalakad antimong ibpa, panimunan da la sana ring karelang anak at pamilya king lugud, ustung beluan, at integridad. Ngatamung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Para kekatamu ngan, matapang ta sanang apasyag ing kasalpantayanan king amanu at dapat, at magtiwala king pamaglingap ning Dios. Ngatamung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tamung kapagnasan. Ginu, potang miras na kami arapan nang Jesus, ipasyag na ke sanang keya arapan mu. King pamaglakbe mi keti king yatu alang takut at mitmung kapanatagan ke sanang manatili siping mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi antimong pamakisut ampon kapurian keka, at pagkalub mu sana king kapamilatan ning kalinisan a yatad na kekami, adaun mi mu naman king kaligaya mu ing lugud a male karing pusu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning pakalulu na, metagkil ya kapanandaman king taung migkamali ampon mikasala. Uli nita, birian nang magpakumbaba at mibait king nuan a Virgen, king pamailasan na king krus, kinabus na kami king kamatayan a alang angga, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang patna ngaming ngan pupuri. Banal, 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 banal a Ginu, Dios da ring upaya, banua't yatu mitmu ya king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la't para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa't kamatayan na, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing disipulu na't ngana: Kuanan ye iti ikongan at mangan ko kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo, ing Papa mi, Florentino, ing Arsobispu mi, Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a bibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. At ing kayupayan, at ing ligaya, angga man king alang angga. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace to you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang tanggap kaya kaniting banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints. Forever. Manalangin tamu. O Ginu, ngening mibayu kami sikanan king pamananggap mi king banal a katawan at kamal-kamalan a daya ning Anak mu, panigapu mi king pakalulu mu, king iting gagampanan ming maralas king mipnung katapatan, pakinabangan mi ya sana king pihu at ganap a kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu, e ku apangakung saguli. Atin tamu pung third Sunday ngeni, second collection. Nung e ku pu magkamali, para punta ya pu kareng youth apostolate, 30% pu will go to the national, ating 70% munta ya pu king Archdiocese. Dakal na pu projects, ampo pang programs ding kekatamung youth, especially pu keng, nanu ita, mental health care, ne pu. Istu ya. O ita pu. Nya pin, singatan tala, ila pu reng tutuki tamung leaders king mabilug a Archdiocese den, nya pin pu sana saupan tala ngening second collection. Kaba pung mag-second collection, kalupa ning sadya, ibie ke pu kekayu ing statement of income and expenses for the period ending May 31, 2026. Den pung gross income tamu coming from the mass collections, intentions, baptism, wedding, canonical documents, mortuary, office donations, online donations, minabut la pung 299,572, close to 300,000 pu. At kaybat, ing kekatamu pung operational and parish rectory related expenses, operational expenses is 125,900. Parish rectory related expenses is 114,778. Total expenses pu is 240,000 678.03. So, i-less taya pu ini ketang gross income, ing pung linto, excess from income over expenses is 58,833.97. We will divide this into two. Muna pu ing 50% share of the parish priest, ampo ing parish fund, pitnan ya 29,446.99. Munta tamu pu ngeni karing pondu na ning parokya. Parish funds as of April 30, 2026 is 73,341. Mika total expenses pung 44,304. So, ing tatalnan da namu pu is 29,036.59. At taya pu itang share na for the month of May, 29,446. Ampo itang 10% pu tinanggap tamung, nanu kanini? Tapung 10% share ketang Alay Kapwa, keta pa pung last year, taliwa pa pu itang kanaku, ne pu. Mika-share kayu pung 979. At kaybat pu ing share, anya pung migtinda lang palaspas, o, ngeni ya pa ini. 5,000, ne pu. Anya pin ing total funds available as of May 31 is 64,462.28. I-post mi ya pu keng bulletin board, so atin ko pung buring ikutang, feel free to approach me o kaya pu keng opisina, ne pu. Atin ko pung kutang. Bala kayu. Aku atin, deng pung tatang ausan ko ngan. Lumapit pu kening arap. Deng e gana-ganang tatang, lumapit ta pu kening arap para pu king pamamendisyun. Dinan da kayu pung keychain na yata rin. Kasi dapat dinan da kayung BYD e, saken. O, ne, muna ne pa mu pu ing keychain, ne. Kabang pagkanta ra kata reng choir. E da kata pagkanta. Cabinet maker's son. His hands were meant for different work, and his heart was known to none. He left his home and went his lone, solitary way. And he gave to me a gift I know I never can repay. What a man of music, denied the singer fame. He tried to be a soldier once, but his music with different, for they heard another call. One went to Chicago, and the other to Saint Paul. Down in Colorado, where I'm not in some hotel, living out this life I chose and come to know so well. Ginu, panuanan mu sana ing kekang yatang pagkalub karela isikanan, papanatilian mu la king kekang pakamal at lugud, dayu mu la king nanumang sakit at kapahamakan. Thank you for the music and the stories of the road. I thank you for the freedom when it came my time to go. I thank you for the kindness and the times when you go tough. And Papa, I don't think I said I love you near enough. Tamu ngan pu, the leader of the band is tired and his eyes are growing old, but his blood runs through my instrument and his song is in my soul. My life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band. I'm just a living legacy to the leader of the band. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Antimong pamabuge karing kekatamung tatang, palakpakan tala pung masikan. Salubungan yu la pung kiss a mamaltuk, ikayung misis ampo reng anak da, kaybat na ning misa ngeni, dala yu pu keng paboritu rang restaurant, pakanan yu la. Kaybat, pabayad yu karela. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.